Televidente, bon bini den otro Before and After Magazine. Awe e ultimo pa e aña 2017. Pa nos ta un placer di por presenta bo e edicion aki tambe pa cortesia di tur sponsor cu a compaña nos henter e aña aki pa haci e programa di awe tambe posibel. Bon, ban cu nos, nos ta cuminsa cu nos magazina Before and After. Ora ku mi wak e ta on fleek Abey make-up tur ta on fleek Hasta su dressnan tur ta on fleek Tur ta on fleek, tur ta on fleek Tur ora ku mi wak e ta on fleek Abey make-up tur ta on fleek Hasta su dressnan tur ta on fleek Tur ta on fleek, tur ta Laga on mi fleek. konta bo un storia, un kos k'a pega den memoria. Ante el a pasa net na ora. Mi ta na studio bo por lora. Mi ta bo muy mes mas comedia. No ta idea no paso mi ta artista. Ta fake accounts mi sa cua ta real mas. Pero ta un cos si mi lo por bisa si. Ey, ora m'a subi bo insta. Anto m'a mira bo picnan. M'a pasa door riba picnan. Henter dia mi por gaña m'a tripnan. M'a hinca mi den un lock sin stop. Y normalmente mi ta pero wa mi ke comment así coi fada. Mi ke comment mi ke hende sa. Como cansi like bo picnan. Ma cansi kedo double tap, double tap. Mi tin gana di manda un co direct, co direct. Cerca bo, ey. Paso ma cansi like bo picnan. Ma cansi kedo double tap, double tap. Mi tin gana di manda un co direct, co direct. Cerca bo, ey. Paso ma cansi like bo picnan. Wak con e ta tra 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 Mira e mester tra tra tur su placa E bon ta cu e no ta papia nada E mester ta mi dream paso mi kier e den mi banda Ey, anto m'a cansi like bo pic nan Den paña dje benta ke Nike nan Mi te manda bo un DM spera bo haña bo tempo pa soporta bon te ni listen. Mesora mi a follow back Di biaha mi a subi snap Summertime den de rock Ora m'a subi riba Insta, Insta Casi like ta kite wega, wega Bira tu tele den e fiesta, fiesta Anto me like na mes manera, manera E di e gusta buleria, ria E ta grita mi mama mia, mia Su likes no ni papia Anto koi pa mi ta nada Tur ora ku mi wak e ta on fleek Abey make-up tur ta on fleek Hasta su dressnan tur ta on fleek Tur ta on fleek, tur ta on fleek Ey. Anto mi mira bo peknan Mi pasa dor riba peka Henter dia mi por gaña ma trepa Ba hinka mi den un lak sin stop Normalmente mi ta falo pero Ey, mi ke comment asi ko'i fada Mi ke comment mi ke hende sa Ku mi kasi like bo peknan Kasi keda double tap, double tap Mi tin gana di manda un ko direct, ko direct Serka bo, ey Pasobra mi kasi like bo peknan. Ora ku mi wak e ta on fleek Abey make-up tur ta on fleek Hasta su dressnan tur ta on fleek Tur ta on fleek, tur ta on fleek Ora ku mi wak e ta on fleek Abey make-up tur ta on fleek Hasta su dressnan tur ta on fleek Tur ta on fleek. Ban ku nos ban buska nos ultimo invitado di 2017. Ban mira ken e ta. Bon dia. Warda un ratu. Juffrouw ta juffrouw Paola? Sí. Ok. Juffrouw ta den before and after awor aki. Sí. Sí. Ok, mi ta hopi, mi ta verbaasd, echt waar. Tabata un sorpresa, no? Ok, mi ta echt hopi asombrá, pero mi ta, mi ta heel leuk, sí. Esta mara juffrouw Paola. Ta ken a regel esei? Ok, mi ta, mi ta, ja, ok, mi ta tuma e before en after, mi ta, mi ta heel leuk. Erva. Ok, nos ta wara juffrouw, bo? Ok, masha danki mes. Televidente, awe nos ta bai konta bo di te hindú. Asina e yama, te hindú ta di Manrique Capriles and Sons. Anto tin diferente smak, ta un liña masha amplio mes di te tin pa loke ta te hindú. Nos ta ban ku te hindú awe su splikashon. E kuater e e kuater kahanan ku nos a haña ku ta un porshon masha chikitu di e kolekshon asina grandi di te hindú ku Manrique Capriles and Sons tin. Esaki ta esvelta, frutos rojos. Nan ta bisa e e frutanan aki ku ta mixed berries, ha, masha masha bon mes pa bo salú. Anto nan ta bisa despues di kada kuminda bo ta bebe un di e tenan aki 30 minüt di ehersisio tres bia pa siman, bo ta mira kon bo ta bai baha ku e te aki. Esaki ta Esvelta Frutos Rojos. Tin tambe Esvelta, esaki ta esun ku ta un kombinashon di green tea, tin asta cilantro aki den. Masha masha bon mes. Tambe pa bo baha di peso bo por kombiné ku bo ehersisio di tres bia pa siman. Bo ta mira kon bo ta baha pasobra e etiket mes ta bisa bo tin 20 saku di te den kada un dje kahanan aki. Anto nos ta ban ku esaki. Esaki ta muher. Tin asta flor de Jamaica aki den. Nos tur ta gusta e flor de Jamaica ku tambe ta baha bo di peso. Masha masha bon mes pa bo bebe despues si bo kuminda, e ta yuda bo hopi bon ku bo digestion. Pues, bo por buska bo te hindú den tur bon establesimentu. Tur kaminda bo ta haña te hindú i te hindú ta di Manrique Capriles and Sons. Despues di awa, te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, Te Hindú. Te Hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku Te Hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di Te Hindú. Un bia purba, semper gustá! Agente Manrique Capriles and Sons. Nos tin ku bisa bo ku kolekshon nobo nobo a bolbe drenta na Big Bea. P'e parti final aki di aña nos ke pa bo disfrutá di un kolekshon kampion di Big Bea. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Mais avant tout, faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Sur un truc bête. Esquina, esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mi mano. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Y que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? ¿Y dónde está mi gente? ¿Y dónde está mi gente? Ay, di que sí. Ay, di que sí. Vas-y, explique-toi. C'est ça. Vas-y, explique-toi. C'est ça. Vas-y, explique-toi. C'est ça. Mais avant tout, faut bouger la tête. Mais faut Ba mira kon nèchi e pianan a keda, Sushan Nail and Spa su servisio di un bon pedicure ta hasi tratamentu di kayo masha bon ku bon ta ripara nada mas. Ata loke ku ta rematá e sehasnan nèchi nèchi den shape atrobe ta Sushan. E wempernan tur hende ta birando loko ku e wempernan nèchi profeshonalmente botá. E wempernan aki ta dura un luna òf dos luna si bo kuida nan bon. Tin hende ta bai ku nan asta tres luna. Si bo ke siña hasi uña, Sushan ta duna kurso pa uña tambe. Na studiante for di 12 aña bo por bira profeshonal. Pa bo mannan i pia ta nèchi, bo wemper i bo sehanan den style, kòrda Sushan Nail and Spa. Anto pa nos damanan ku no tin uña falsu, aki na Sushan nos ta gel lak bo uña ku ta dura tres siman òf mas. Sushan Nail and Spa. Televidente nos ta bai introduci un producto nobo, nobo nobo riba mercado, introduci pa Inspire Hair Studio directamente for di Surnam. Tur ta traha cu simia di e mata tonka. Ok, tonka ta un simia di un mata, pues ku esei nos ta bisa bo ku tur e produktonan di tonka ta traha a base natural di e simia di e mata aki. Den nos man nos tin un dush vaginal ku bo por usa spesialmente ora bo kaba ku bo menstruashon. Anto nos tin ku bisa bo televidente ku e ta limpia masha masha bon mes. Den e enbase aki, den e paki aki tin Sinku paki ku bo por usa. E tin su instrukshon, e ta mustra bo eksaktamente kon bo tin ku us'é. Anto bo mes por lesa tambe riba e etikèt ku e ta bisa bo ku e ta stabilisá e spirnan paden den bo parti íntimo. Masha importante mes e spirnan aki atraves di aña por bira un tiki slap. Wèl, e produkto aki ta asina steif, steif bèk. Ke men buska bo tonka na Bon Mini òf na Inspire Hair Studio. Den nos man nos tin krapa di tonka. Esaki ta spesialmente pa tur esnan ku tin e vlèknan sukú na bèl, na bo bèl di pia paden òf na bo òksel. Masha masha bon mes e ta. I ora ku bo tin bo kueru iritá tambe bo por usa e krapa aki riba dje. Bo sa un un sangura piká bo, un bestia piká bo, masha masha bon mes. E ta bon pa pèshi tambe. Bo ta djis un te riba un pèshi ku bo tin, bo pèshi ta disparsé. Tonka neem, uhmm, spesialmente pa tur esnan ku e kueru ta growatá, bo tin eksema òf bo tin schimmel, Ata bo solushon natural aki, Tonka Neem. Anto huntu ku tur esaki ta bin e habon tambe ku bo por baña bo kurpa. Esaki ta un habon medisinal si bo tin un kueru sensitivo ata bo solushon aki. E habon aki ta pa henter bo kurpa, for di bo kara te na bo pia. Buska Tonka na Bon Bini Supermarket i na Inspire Hair Studio. E number di telefòn ta den pantaya. Silvia's Hair Care and Accessories ta situá den hanchi schuin dilanti Festival Center. Bo ta drenta e hanchi, kore un tiki, bo ta hañ'é na bo man robes. Un kas blou ku un bòrchi, einan tin Silvia's Hair Care. E orario ta djaluna pa djasabra di dies or di mainta pa shete or djanochi i djadumingu habrí dies or di mainta te un or. Silvia's Hair Care and Accessories tin peluca pa no caba y e wavenan sintetico tin 25% discuento. Tin accesorio y tas tur tin 50% discuento. Tur cos tin cu bay pa mercancia nobo yega. Silvia's Hair Care and Accessories ta warda bo. Curaçao Hair Supply, einan nos invitado ta pasa henter su dia. Einan e ta e ta eksperenshá e kambio, e metamorfósis ku ta kuminsá fo'i un prinsipio p'e yega su final. Bo ke mira kon el a keda? Ba un chèk. Yes! Aki nan asuntu ku Paula. Paola, Paola. Ok, awe nos seña Paola con cabello hopi liso, cabello ta hopi liso, nos a bay um, pinta su new growth nan kita patatin. Nos a bay chip e puntanan, so kita tur e puntanan ku um, a crece, ku mesla hou bay un tiki. Nos cabe um, kita e puntanan, nos a decidi ku um, dor ku e cabello ta hopi glad, Nos kier bai hinka un tiki krul den e kabei, trabou di Lela. Dus el a bai lorele pa ora e lose. Te haña un tiki body den e kabeinan ku ora e peña ku nos mira e ta tin miedu pa nos a peñ'é pero awor ku nos ta peña pa mustr'é ku base nos ta debe mas e e pasa ku su dedenan bo ta mira ku e kabei ta keda habri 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 pero e momento ku e pasa peña des e resiel a span muchu des tin bia den sorto di okashon asina aki ta ku bo dedenan bo tin wak kuné. Pa e kruelnan bo keda mantené bo kruelnan mas tantu foral ora ke bai ta hopi lizu. Anto den su kaso normal bo por pone un tiki setting lotion pa e no bira hopi será a pone dis un tiki setting lotion pa tòg e tin e suavedat pa e sinti e suave di e kabei pa e kuminsá kustumá un tiki ku e gòlf ku e krul di e kabei. Anto nos yega na e modèl asina aki. Promé ku nos bai pa nos make-up artist Nos ta bai pa Marieke Capriles. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Pa tur esnan ku ta buska gel pa edge control, e gel pa barba, e gel pa krul kabei, tantu pa dama komo kabayero, awor aki nos tin Immortal Man Power System. Anto e ta hopi bon, super, super e ta. E ta hole dushi, e ta un gel traha a base di awa. E kolo blou ta e Shining Aqua Gel. Esei ke men ku e ta laga bo kabei shine i bo barba shine masha bunita. E kòrá ta e Forming Aqua Gel. Esei ta spesial pa esnan ku ke forma bo mesa. Esei ta spesial pa e edge control tambe. E kolor lila ta e Crazy Aqua Gel ku ora bon tur ta traha a base di awa. E Power Aqua Gel ta esun kolor shinishi. Anto e Flexible Aqua Gel ku ta bo sa e ta mas fleksibel, e ta ménos duru ta esun kolor oraño. Tur ta duna bo long term styling. Bo kabei i bo barba lo tin un look shiny, anto e ta mustra salú. Bo por usa e hair wax aki tantu riba kabei seku komo kabei muhá. E produkto ta laba saka masha fásil mes, ke men bo por us'é tur dia. Kòrda bon, pa bo edge control, pa bo krulnan bunita, pa bo barba nèchi nèchi, dama i kabayero por usa Immortal Men Power System. Nos invitado tambe ta risibí su Immortal Men Power System. Buska di bo na tur e storenan ku ta saliendo den pantaya. Paola ta luci aun mas bunita den su after. Paso mirando su con su cabey a keda, anto mi di mi ta bay haci un make up fresh, fresh p'e, nada exagera pero toch un tiki na su personalidad. Nos a cuminsa cu su foundation cu a cuida hopi nechi paso esey ta importante. Ora bo ta cumpra y scoge bo foundation, test bo foundation pa e match anto bo ta purba pa yega cerca cerca di bo color di tono, di cutis. Nos a sigui e ora cu su wowo, nos a haci echt un color Effen, anto sakele ku su skur aden plus abou. Nos a asentuá e wowo ku su eyelashes. Anto mirando kon skur e kabei ta, pero tòg nos a hasi e wembrouw maron skur. Su parti di cheeksnan a keda hopi nechi pasobra nos usa un koló maron, pero un maron hopi hopi lig pa e no keda muchu pisá. Dor ku e ta koló kla, anto asentuá su highlight riba su nanishi i den banda. Anto su parti di lip tambe nos a usa un koló Hopi nice, color nude cu a keda hopi hopi great specialmente ora bo ta bay un fiesta, si bo ta bay come y bebe e lipstick nan mat of e gloss mat nan ta ideal. Anto prome cu Paola bay nos tin algun regalito p'e di Shermina Beauty Fashion and Gift, gift certificate di Kapsalon Sharonady, Dorne Kebab, Sushan Nail and Spa tambe ta forma parti di e gift certificate. Kapsalon Sylvia y Christian Cares tambe ta laga un gift certificate. Y por ultimo, pa e disfruta di su Barefoot Red Moscato. Alsjeblieft. Masha masha danki. Mister and Miss Exclusive. Einan tin kolekshon nobo nobo ku a drenta naturalmente spesialmente pa abo ku ta gusta kos nechi, kos bunita. Mister and Miss Exclusive ta y nos ke mustra bo e coleccion pa nos mucha hombernan tambe di kuater te diesdos aña na Mister and Miss Exclusive nobo aya na Mister and Miss Exclusive. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, ah. Televidente, nos ta aki na Botanical Sense of Nature den Las Vegas Shopping Center. Manera semper pa e fin di aña aki, nos tin hunto cu nos señora Silvia e mes ta bay splica nos kico bo mester pa loke ta piedra, pa loke ta bela, pa loke ta e awanan di esencia cu nan mes ta traha aki na Botanical Sense of Nature. Nos tin hopi cos di combersa, señora. Sigur, sigur, Si, señora si. Netty. Loke nos tin aki nan ta piedra. Conta Si, nos un tiki di nos dje. tin piedra pa e aña aki. Nos piedra di aña ta jade, cu ta piedra berde. E jade ta un piedra cu ta duna hopi energy, e ta duna suerte, e ta duna ora hopi bia bo ta pensa par di cos positivo pa nan pasa realisacion di un soño. Hopi bon, Ke hopi men bon. esey ta un Loke y cu nos nos mester cu mester. si, nos mester cuminsa e aña asina positivamente y e piedra jade ta pas net bon pa e aña cu ta bini. Esaki? Esey ta un piedra ta turmalina negra cu ta zwarte turmalijn. Tur hende sa cu nos haci hopi campaña di zwarte turmalijn. Esey ta pa yuda contra di stralenan di computer. Ke men nos tin e piedranan di zwarte turmalijn trobe y nos tin e armbandnan tambe pa sostene bo ora bo ta traha hopi cu computer. Hopi bon. Akinan mi ta mira e sandalwood mas rustico tambe, specialmente pa hende homber. Pa si, esey ta specialmente pa hende homber tambe, cu nan ke nan armband rustic cu ta cu di sandalwood. Y sandalwood semper tur hende sa cu ta para pa, sandalwood ta pa pas, suerte, tambe cosnan proteccion. Ke men tur hende sa, sandalwood ta pa, ta un un ta hopi di antaño. Sí. Sí. Ok, si un hende ke sa ki koló e tin ku bisti e fin di aña aki, kiko e tin ku baña kuné, aki nan e mester bin? Sí, sigur sigur. Serka nos bo por haña tur informashon, e ta vrijblijvend, ki koló di paña ta pas ku bo pa e fin di aña, pa kambio di aña, ki sorto di piedra lo bo mester usa, ki sorto di bela lo bo mester sende pa ora bo ta habri aña. E ta varia, no? E ta varia di persona pa persona. Di persona pa persona. I tur. Kiko bo ta lo bo hasi pa bo ke hasi un kambio? Hopi bon. Ke men, si bo ke sa televidente kiko bo tin ku bisti ora kambio di aña yega, kon tiru mester tira bo ta aki na Botanical Sense of Nature. Nan ta yuda bo gratis ku mil amor. Anto m'a komprondé ku e awanan tin hopi aña kaba ku e famia aki ta trae awanan aki di limpia kas i di baña tambe. Si, nos awanan, si, nos ta traha nan ku esen, si, nos ta traha nan ku essential oil. I tur hende ku konosé essential oil sa ta ki sorti di oil nan ta. Anto nos ta trae awanan, un bòter di awa bo ta kumpra, ku bo ke bo ta baña kuné, kuné mes bo ta limpia kas. Pasobra no tin mester kumpra dos bòter, gasta bo bai gasta hopi budget p'e, ta un bòter bo ta kumpra, bo ta baña kuné, bo ta limpia kas. Pasobra ta essential oil nos ta traha. I nos ta traha hopi i onder ander ta mandarina, lavender, hopi hende konosé di nos, rosa. Shete sorto, ruda, pachuli y tur ta a base natural. Y nos ta traha ay aki tambe nos tin spuitbus tambe cu nos cu bo por spuit tambe a base natural. Wow. Pino nos tin, di pino di Pascu cu ya caba nos a cuminsa bende, mandarina, etc. Hopi bo. Y cu bo ke lavender tambe bo ke spuit bo pañanan di di cas of bo pañanan pa bo laba paña. Akinan bo mester ta. M'a komprondé ku akinan tambe tin e konfonan made in Curaçao. Sí. Spesialmente pa abo komo nos televidente ban sostené nos artesanonan lokal. Bo por kumpra e konfo aki na Botanical Sense of Nature. No ta made in China, e ta traha aki na Kòrsou pa nos propio yunan di Kòrsou. Sí, anto ku Kòrsou ariba, Curaçao. Nos tin un par di aña kaba ta bende nan i gustosamente nos ta bende nan pa nos sostené nos ekonomia na Kòrsou, nos artesanianan. Sigur ku si. E kachó, 2018, aña di kachó. Aña di kachó. Tur hende sa ku e aña ku ta bini aki ta aña di kachó. Ke men keda pendiente pasobra hopi nos tin tur sorto di kachó tambe pa e aña i ku ora bon ta febrüari ora aña di chines kuminsá te aña kachó ta kuminsá. I hopi hende ora bo fin aña nan ta kumpra e kachó òf loke ta sea pa e aña benidero pa nan habri e aña kuné. Ku ora bo un kachó ta wòf, pero kachó sa kiko ke si. Aha. Ok, ok. Ke men ta kumini bo habri bo aña ku bo kachó. Ku bo kachó. Ok, hopi bon. Ku bo kachó. Ok, aba aparte di tur e belanan ainda stock t'ei. Stock di Village Candle t'ei. Nos tin stock di Village Candle, pero e ta hopi tiki. Wow. Ke men otro siman Ke men awor ke siman ke yega delaster pa otro siman djarason mi ta kere No ta bin mas. Nos no ta bini mas p'e aña aki. Si. I ta siman di aña nobo por ta semper tin par di hende ta bin pidi nos extra i nos ta zorg via kanal di e hendenan otro famianan pa nos por haña nan na Kòrsou. Pa nos por ainda e hendenan haña nan pino. Pasobra kòrda bon pino ta pa Pasku so. Si, no, no, no. Pino ta pa henter ai i pino pa Fin aña pa aña nobo pino ta hopi bon. Ke men pasa tuma bo por kumpra tambe e spuitbus di pino ku nos mes ta traha, nos essential tambe di pino. Hopi bon. Bon televidente manera bo sa aki na Botanical Sense of Nature nan ta yuda bo ku mil amor p'e fin di aña aki pa aña habri bo bon 2018 pasa na Botanical Sense of Nature den Las Vegas Shopping Center. Nos orarionan pa fin di aña aki tur hende sa nos ta habri di djaluna pa Djasabra di nuebe or pa shete or djanochi. Pero dia 24 nos ta habri di ocho or pa sinku or djatardi i dia 31 ku ta un djalumingu tambe nos ta habri di ocho or i meinta pa sinku or djatardi. Amen. Tene pendiente i nos number di telefon ta shete 38 6 un 87 semper por yama pa wak ku nos t'ei ainda. Gustosamente ku nos t'ei nos por yuda. Hopi bon. Danki señora Silvia. Sí. Masha danki Netty. Sí. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Zuikertuinhal. Celebrity. Celebrity ta e ruman chikitu di Big Bea. Ban ku nos, ban mira. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. No. Eh. M'a paga un taxi p'e En bai su so m'a compañ'é E den su kier m'a complacé I tur anochi mi ta reza p'e Si tin love nos ta lucha p'e Si bida ke bati nos ta picha p'e Fo'i masha dia mi ta riba dje Si tin go poni ta kita pone Mi sa ku bo tin animi Mi tambe dushi gani bo Yu hende mester sa efo Mi ta bin Amsterdam mi so Mi sa ku bo tin animi Mi tambe dushi gani bo Yu hende mester sa efo Ami ku bo so Ami ku bo so Ami ku bo so Ami ku bo so Ami ku bo so. Di dia pa drenta mi bida e kosnan a kambiando drasticamente. Di dia m'a wak bo presente e kosnan a kambia un kandela a sende. Tormenta lo pasa i awa lo kai nos tin ku djis para pa no sigui bai. Bida kortiku bo tin. Djis lucha te fin, bo tin mi den skol ante bel no ta ring. Kurashi mester pa nos logra, bo ta mi droga, bo tin mi den yoga. Tushi nada no ta stroba, e dia mi ta warda pa nos bolbe topa. Y televidente nos ta para na nos mesa di Tonka y nos tin cu bisa bo cu Tonka a revoluciona tur caminda, caminda cu e ta obtenibel por ehempel na Bon Bini Supermarket el a caba den reki tin cu bay refill pasobra nos hendenan a gusta Tonka. Tonka ta traha di e simia di mata cu yama Tonka directamente for di Surnam. E ta obtenibel naturalmente na Inspire Hair Studio I tambe na Bon Bini Supermarket. I nos tin ku bisa bo ku tonka for di propio eksperensha ta masha bon mes. Por ehèmpel, e pomada di tonka ku no ta hole nada, e no ta e no tin sabor di nada tampoko, bo por pone na bo haarlijn, bo kabei ta krese bèk. Bo ta mira ku bo kabei kaminda ku bo tin sèl di kabei ainda, e kabei tin speransa ku Tonka. Anto e ta bin na tres diferente tamaño, bo por kumprende e pòchi chikitu, e pòchi mediano i tambe e pòchi grandi. Tur traha a base 100% natural. Bo ta haña su shampoo i su conditioner tambe i su hair styling gel ku no ta kontene alkohòl, mas importante mes. Bo tabata sa ku gel ku alkohòl ta kibra bo kabei? Wèl, esaki ta e gel ideal pa bo usa di tonka, traha di e simianan di e mata tonka. Google e, bo ta sa. Anto, nos ke mustra bo tambe e revolushon pa loke ta tonka. Blaka tonka, atel aki. Nos ta mustra be pasobra nos ke pa bo sa ku abo kabayero òf abo dama ku bo ta pèrdiendo bo kabei, Tin speransa pa bo. E vèt aki ta pone yuda bo kabei krese bèk, pero mas ku tur kos bo ta hunt'é, e kabayeronan ta gust'é mas hopi mes pasobra e ta pretu. Bo ta hunt'é kamindanan ku bo tin e kalvisie, ke men kaminda ku bo ta mira ku bo a kuminsá pèrdè bo kabei, pa bo mira kon pretu e ta. E ta hasi bo kueru pretu pretu pa mustra ku ok ta kabei òf no ta kabei, bo ta bo ta haña nos hendenan ku ta duda. Anto ri, banda di esei tambe, done nada, e ta yuda bo kabei pa krese tambe. E ta promové e kresementu di kabei. E yama blaka tonka. Si bo ta pèrdiendo bo kabei, bo ta hunt'é riba bo kueru di kabes, Tantu dama komo kabayero por huz'é, anto e ta keda manera bo kabei no ta kayendo. Esaki ta bo solushon. Blaka Tonka. Busk'é na Bon Bini Supermarket i Inspire Hair Studio. Que seguimos rompiendo aquí Esta fiesta no tiene fin Botellas para arriba, sí ¿Y dónde está mi gente? ¿Y dónde está mi gente? ¿Y dónde está mi gente? Ay, di que sí Ay, di que sí Mais avant tout, faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Mais faut bouger la tête. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Mais faut bouger la tête. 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 Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Say yeah yeah yeah. Sur un truc bête. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, ando bo paga mi tampoko? A&K, e nomber di konfiansa. Nos tur ta konsiente ku awendia nos hidratamentu ta hopi importante i un di e produktonan mas primordial ku un hende no por biba sin dje ta awa. Bo tabata sa ku bo por keda hopi dia sin kome, pero hopi tiki dia sin bebe? Esei ta awa. Anto ora nos ta bebe awa, nos ta papia di bon awa, un kalidat premium. Anto nos ta papia di Le Bleu. E awa aki ta ta tin un tin un un mi por bisa ke tin un sabor pasobra awa no tin smak pero e ta smak asina puru ora bo bebe un Le Bleu bon friu no ta gewoon bo ta sinti un mundu ta habri pa bo. P'esei mi ke rekomendá bo wak pa bo bebe bo dos liter di awa tur dia, sòru pa bo kurpa ta bon hidratá pasobra awa ta hopi importante i ki awa nos por rekomendá bo ku ta Le Bleu. Le Bleu ta di Manrique Capriles and Sons. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. I nos invitado ta kla i ken pa husga kon e ta keda? Abo komo nos televidente. Djis check. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Esaki si ta un cambio total. Hopi bunita. Si. Conta nan con juffrouw a pasa we. A pasa hopi bon, mi ta hopi mi ta hopi contento cu mi por a bini awe cerca bosnan. Ya ta un cambio total, so mi ta tin echt sluik haar, awo kita un krullenbol, pero mi ta hopi contento cu e cambio. Enton mi kier a gradici tur mi coleganan pa e dia aki. Mi a echt wordo verwend. Echt algo cu mi ta tin mester di dje. Enton e awe mi ta kla pa bai fiesta tambe pasobra mi mama a hasi aña, dus mi ta di dress caba, cabei, make up, kla pa bai fiesta. Enjoy! Masha masha danki mes. Salon Sharonady spesialmente pa abo ku ke lusi un kabei salú, bunita i den style. Kapsalon Sharonady, situá na Jan Bos 187, ta hasi tur kos ku bo kabei. Si bo mester di tratamentu, hai! Kapsalon Sharonady ta kòrta bo kabei, laba, straight, nèchi, peñá bunita. Na Kapsalon Sharonady nan ta hasi tur kos ku bo kabei. Bo kabei ta den man di Joselin. Pa tur esnan ku ta biba pariba, bo mester di un tremendo kapsalon, Kapsalon Sharonady. Hasi na un bishita. Bon, nos a yega na final di 2017 i nos tin ku despedí di otro di un forma kaminda ku nos ke kòrda bo riba e ta huntu e fin di aña aki. Disfrutá bo ku bo famia, bo ku bo sernan kerí. Laga pa e dianan aki ta dianan ku boso ta pasa huntu i sinti kon e ekstrakto di ta famia di otro. I no no naturalmente bo mester ta famia di sanger di otro, pero ora ku bo tin un amistat, un hende ku bo ta balorá, bis'é kuantu bo ta stim'é, bis'é tur tur loke ku bo ke bis'é ku ta asina bunita. Laga pa e dianan aki nos reflehá i pasa dushi huntu den pas i harmonia. Nos ta spera ku bo tin un felis kambio di aña 2017 i un entrada grandi pa loke ta 2018. Tin hopi hopi kos, oportunidatnan nobo, aña nobo, bida nobo, hopi kos nobo ku bo tambe por logra i realisá den 2018. Tur kos bon i nos ta topa. Chao!